Де дика хуьйла шу, хьоме дешархой. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду предложенин коьрта меженех лаьцна. Вай таханлерчу урокан Ӏалашо ю предложенин коьрта меженаш карлаяхар, царех лаьцна Ӏамийнарг тӀечӀагӀдар. ПхоьалгӀачу классехь вай дийцина царах лаьцна, амма хӀинца юха а карлайохур ю вай уьш. Сказуемино соьх лаьцна дуьйцу, коьрта меже со ма ю, мила, хӀун, я хьанна, стенна хаттаршна со жоп луш ду. Хьан, я стен, я хьаьнга, стенга бохучу хаттарша ас диц ца до. Предложенехь муьлха меже хир ю тӀаккха, дийца со. Подлежащи хила тарло цӀердашах, билгалдашах, масдарх, терахьдашах, цӀерметдашах, айдардашах, причастих а. Масала, гена йоцучу хьуьнхо тӀехь вовшашка кхойкхуш шоршалш екара. Лекханиг чоьхьа воллушехь, дӀаса а хьаьжна, вист ца хуьлуш, паднара тӀе охьахиира. ХӀокху предложенехь шоршалш боху дош цӀердашах хилла подлежащи ду. Кхузахь лекханиг боху подлежащи билгалдашах хилла ду. Подлежащи хуьлу логически а, грамматически а, хӀунда аьлча вай маттахь подлежащи шен грамматически формица а, маьӀница а хила тарло. Грамматически подлежащи олу цӀерниг дожарехь долчу подлежащех. Масала, Ислам дика доьшуш ву. Кхузахь Ислам грамматически подлежащи ду, хӀунда аьлча иза цӀерниг дожарехь лаьтташ ду. Дийриг, лург, меттигниг дожарехь маьӀница нислучу подлежащех логически подлежащи олу. Масала, Асета коч ийцира. Асета боху дош логически подлежащи ду, иза дийриг дожарехь лаьтташ ду. Подлежащих лаьцна дуьйцу коьрта меже ма ю со, хӀун до, дина я дийр ду хаттаршна ас жоьпаш ло. ХӀун коьрта меже ю кху могӀанашкахь юьйцург? Сказуеми. Масала, поэт стихаш язйо, кӀант библиотекера книга еара. Синтаксически толлур ю вай хӀара ши предложени. Поэт стихаш язйо, хӀун до? Язйо, сказуеми. Язйо хьан? Поэт, подлежащи. Дийриг дожарехь логически язйо хӀун? Стихаш, нийса кхачам. КӀант библиотекера книга еара. ХӀун дира? Еара, сказуеми. Еара хьан? КӀанта, подлежащи. Еара хӀун? Книга, нийса кхачам. Еара мичара? Библиотекера, меттига латтам. Иштта цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай лахахь ялийначу предложенешкара подлежащи а, сказуеми а билгалдоккхуш. РегӀа басахь цхьа бос хьаькхна охьайиллинера мангалхоша йол. Къовсамехь сирачу дино хьалхара меттиг яьккхира. ГӀалин урамашкахь массеран а кетӀахь стогарш догура. Схьалохура вай хӀокху предложенешкахь коьрта меженаш. Хьалхарчу предложенехь хӀун динера? Охьайиллинера, сказуеми. Охьайиллинера хьан? Мангалхоша, логически подлежащи ду. Охьайиллинера хӀун? Йол, нийса кхачам. ШолгӀа предложени. ХӀун дира? Яьккхира, сказуеми. Яьккхира стен? Дино, логически подлежащи. Иштта кхоалгӀачу предложенехь хӀун дора? Догура, сказуеми. Догура хӀун? Стогарш, грамматически подлежащи. Хьоме дешархой, вай урок ерзош, кхин цкъа дагадоуьйтур ду вай стенах олу подлежащи, сказуеми. Предложенехь сказуемино шех лаьцна дуьйцучух подлежащи олу. Цуьнан хаттарш ду: хӀун, мила, муьлш, хьенан, стенан, хьан, стен. Масала, арахь бераш ловзу. Предложенехь подлежащих лаьцна дуьйцучух сказуемый олу. Цуьнан хаттарш ду: хӀун до, хӀун хир ду, хӀун хилира, хӀун дора. Масала, баьццара чу бацалахь лепара, бес-бесара зезагаш. Таханлера вай урок ерзош суна еша лаьа Арсанукаев Шайхис нохчийн маттах лаьцна язйина стихотворени «Кийсак». ЛадогӀа цкъа соьга, хьекъале корта, ладогӀа, яккхий дӀа лергара потт. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. ГӀиллакхе оьзда бу доттагӀчуьнга буьйцуш, мостагӀче вуьстхуьлуш ду ира герз. Хьомечу езаре безам ахь буьйцуш, бека иза шех хуьлий, хьан дега мерза. Цу тӀехь вай ерзор ю вешан рогӀера урок. Ӏодика йойла шу, марша Ӏойла.